Bonjour à tous, on se retrouve pour une petite vidéo de cuisine. J'ai cuisiné hier après-midi et un petit peu ce matin, j'ai regroupé dans une seule vidéo. Donc hier j'ai préparé le goûter, le dîner du soir, puis je me suis avancée un petit peu en découpant des légumes pour aujourd'hui. Donc vous allez voir tout ça en vidéo, je vais très peu parler, c'était juste pour vous introduire un petit peu et donc je vous laisse avec les images. On commence par faire des crêpes pour le goûter. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are Maintenant je vais venir overtaken. couper mes poivrons en verre, il m'en restait deux, que je vais cuisiner la sauce tomate avec, enfin de la purée de tomate je veux dire, avec de l'ail, du cumin et un petit peu de paprika qui me reste. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gonna rise to the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Maintenant je vais venir couper mes courgettes, il me restait quelques petites courgettes, elles sont bio donc je vais laisser la peau, je vais juste les découper en petits dés et elles me serviront pour le repas, pour moi qui fais la voix off maintenant, pour le repas de ce soir.
Maintenant j'épluche les pommes de terre, vous allez voir il y a beaucoup de pommes de terre parce que le soir même j'ai fait une omelette aux pommes de terre et comme on est sec, il a fallu 2 poêles. J'ai terminé d'éplucher toutes mes pommes de terre, donc maintenant je m'attaque aux carottes. Il me restait environ la moitié de mon sachet d'1,5 kg de carottes. Donc pour éviter qu'elles s'abîment, j'ai préféré venir les éplucher, enlever les bouts et les couper en petits morceaux, en petits dés. Ça nous a servi pour le repas de ce midi et vous verrez un petit peu plus tard dans la vidéo. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna
gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Alors, j'ai eu le temps d'éplucher beaucoup, enfin de couper beaucoup plus de pommes de terre. Mon téléphone n'avait plus de batterie, il s'est éteint, donc je l'ai mis à charger un petit peu. Le temps de couper toutes les pommes de terre. Donc vous voyez, ça tient en 2 grandes poêles, parce qu'on est 7. Donc là, j'ai commencé à préparer mes œufs pour l'omelette. Donc pour chaque poêle, je mets 5 œufs. Et d'habitude, je dilue avec un petit peu de lait. Et là, j'ai voulu essayer avec de la crème, donc j'ai mis un petit peu de crème. Pas beaucoup, mais un petit peu. Et après réflexion, c'est moins bien que le lait. Ça faisait trop compact. Donc la prochaine fois, je ferai comme d'habitude, je mettrai du lait. Alors pour mon mari, pour accompagner les poivrons cuisinés à la purée de tomate, je vais venir lui faire de steak haché, on va dire. J'avais acheté de la viande, de la kefta, donc déjà de la viande hachée déjà assaisonnée et tout ça. Donc je la façonne juste vite fait façon steak haché et je l'ai cuit à la poêle tout simplement. Et donc là, comme vous voyez, je casse les œufs pour la deuxième omelette.
Donc là nous sommes le lendemain matin, c'est-à-dire ce matin pour moi. Donc je suis revenue pour faire cuire les carottes que j'ai coupées hier après-midi en petits morceaux. Je vais les faire cuire en cuisson sous pression avec le cookéo. Donc là j'ai mis les 200 ml d'eau dans la cuve, je mets le panier et je vais venir faire cuire mes carottes pendant 10 minutes. Pendant que les carottes sont en train de cuire, j'ai mis dans la casserole tout en haut, vous voyez une casserole avec un couvercle, j'ai mis de l'eau à chauffer, de l'eau salée pour faire cuire du boulgour. Et donc là je commence à couper mon filet de poulet en petits dés. Je vais les faire revenir à la poêle avec du sel, du gingembre et des herbes de Provence. J'aurais bien voulu mettre aussi du paprika, mais je n'en avais plus. Comme vous voyez, tout est cuit, les carottes, le poulet, le boulgour. Donc là, je suis partie égoutter le boulgour. Je vais sortir les carottes du cookéo, les verser dans mon saladier, y ajouter le poulet. Ensuite, je viendrai rajouter également le boulgour, mettre un petit peu de beurre, je mélange tout et donc ça a été notre repas de ce midi. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin, j'espère que ça vous aura plu. Je vous mets les photos de toutes les préparations à la fin de cette vidéo et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle.